Kum kasing run restaurant na kanei tangmei tuang, lam tuang Christmas khou tabui tuang latchiam, tabui tuang latna salou ni bo. Salou la nimei twmei khou. Kun kaluai hei khang suang ngaimei tuang system hei kalai da lana katuang katuang sales time tuang swlana tapchana sw da khang mei galai tanmei rammei tuang zat hei katina, public khang katina inconvenience swmei khou mei tei galai ta lam mala tiki mei guayna ram palana langdimei nunc na dungc pha phanmei na kumna ram parapmei zat tei kumna sw the gay puni the. Mei khou feedback salou katina, thuanc ku the. Nungai mamei tuang nai. Ngai the, thuanc ku the. Kasing restaurant na kanei tangmei ne, lam tuang Christmas tuang love feast tei nang khang kum si tuang kan bo, tu ai hak na tulou kan da. Akhang peyna English khou sa bo, akhang peyna appreciate sw the ni. Kumla twna akhang neihlamei fulfill the. Apu apou kaban karu bammei guay hei mei guay nang guangna rehearsal swmei le kazauhna mei guayna zauc panmei khou asei run ngaimei hei akhang neihla liangmei fulfill sw e twmei hei akhang mei guay nunc khou rav kau dau neihlamei the. Kumna ni, hei khou, hei khou. Asei kum tuang ganv tuang mahau hei kum si bo. Ganv tuang mahau hei suangmei thu suang suina suanglou the, tiki tei tei katina khat twlou the, akhang tu ngai sui puni twna ai alungning khou ningna bammei tei taw kau daulou tuang the. Mei tang ngaimei tuang standard tei kum tei le asei kum tuang kum si tuang nai bo. Mei khou nang ni salou ka. Asei kum ngai kaimei tuang luang thu thei kum ta ram ngai tei le asei kum ram ngai le twmei ganv khou asei kum rui ngaimei thu tap tammei tuang ni the twna ai kakhatlou the. Kumna zauc pui ganv khou ni kum the twmei tei kandihmei guay meipuimei na nunc guay neihlamei fulfill swmei tu zu zang zu zu bammei lun tei how pang neihlamei hian tap tap the. Neihlamei Christmas kasing restaurant kanei tang neihlamei Christmas khou hei, neihlamei mapung phat phat the twna nang kakhatna kachum cho. Akhang fulfill di hei akhang neihlamei twmei tei. Gay the, thuanc ku ring the. Ataw ai dingna bammei hei ngai tuang neihlamei Christmas kasing restaurant na kanei tuang neihlamei Christmas Puilun Baptist Church tuang ngai tuang committee kam kamei tei, ani hall designer e na pou nang asei kum Christmas khou hei taanv kai kamei hall taanv kai kamei khou ryanralou kam tei akum sini ryanra ni nungai cho kum cho. Sei kum ni ryanra twna ni sa nuh hei tuang taeng tu nai the. Taw taw swna kani tuang taanv rui luan zauc khou hei katuang taanv tana na sinmei rana hei contract khou rui singmei tabui khou rui singmei mi zaeng khou rui na taanv kaimei lungc khou swna maansei gay nganv kaganv tamlu rui gay nganv na swna taanvmei khou maansei kai la riak ta chat daumei tuang hall twmei hei mpeyna kung hak e. Taanv kaimei mei kabam ram du le singtaw lamei kani ana guay taanv bammei taanv hei mapung phan taanv chuyna taanv khou tei ni thu maansei rau bi zaeng rui ryanramei twmei thu committee guay khou nai the. La bam e. Nang kum pum hei kumna hall tuang designer hei sw tan tana guang the kumna asei kum taanv kai kamei khou kathiak bai tap tamna taanv palou kani kum tuang si tuang swlou kan sa. Taanv kaimei mei kathiak bai za khang twmei thu taw taw nai bammei anu tuang material khou rui singmei kalun lung nai bammei puat khou rui na kalai khang tu sendui kai ni tu mi tei mak pui zaeng khou rui kalun lung hei tu taanv kaimei lun lung hei dat nuai mei na kum taanv kai bam tuang de. Asei kum tuang hall hei feet azuh dai cho saeng cho kani meipum hei average tei azuh duai tinglouna talou tuang mei hall cho twmei kani salou. Ahu patmei phau tei sa tei moidon taw stand dinglou ding tu. Mei phau tei sa feet riak tachat e saeng na. Feet riak tachat ni. Hall naina bammei hei hu khou mei nai bammei ti ni. Mei ta feet riak tachat saeng. Mei hall the. Feet riak tachat saengmei hall the. Kadiat rui na feet riak ngu. Kadiat rui na feet riak ngu. Kumna asei kum Christmas ta kaimei hei nang khang neihlamei mapung pha the, the kum song ngai chuyna ngai ding the twmei nai ni kum si po. Neihla mapung phanmei twmei kathu nai the. Thow kummei mapung phan makmei nai bam nui kalam thu kanow tuang. Neihla mapung phan ngam makmei tei kaniw committee ram suan khou rui the. Kumna asei kaniw tuang arrangement guang tang makmei azuh nai kan the. Kumna asei kum tuang ngaimei tuang standard hei thei kum ga suang, thei karei kum suang bu the tw ni kai e twna nang laalou ni bo kum bo. Thei kum ga suang, asei kum swna tu kaw tap tapmei khou kaw the. Collection ta thaumei khou rui singmei ni, taw guang dammei. Ai asei luaimei nganv hei zauc khou hei thei kum ga suang tu kaw the twna. Meic ram chaklou thu chaklou bam the. Asuina salam khou thuanc ku ding the. Naban suak na khou ni. Masei azu tuang address khou naban suak tu. Masei ganv phay chanei. Phay chanei. Suang kaimei khou akum tuang pau, ryanramei tuang ariu ho, samei tei salou. Inconvenience. Inconvenience hei, kaikhun akhat khang lai, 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 khou dam hei ryanramei the. Hei khou guang dammei ganv khou, hei kummei thiak sw khou ni, hei kummei na, meic guayna khang kumna, pulap sa sai kum swmei tu thiak, makmei khou baihmei khou swlou tu sw ni bo, samei tei, na tuang chwnmei tei salou. Guang dammei khou thu ni, pulap same share khou zat bam na gay the, lai kakai kakai khang ti mana. Kumna, kakai lang lang ni du mana. Lau khang rui lau khang kum ti. Same khou. Chamuang chamang phak ram ti timei gay the. Kum hei tu, tau hei neihlam tu Christmas tu khammei tei pu di hei ni. New Year khou thu hei kumna sw dat khou ni kumna, New Year khou nang tau sa kanmei tuang thiak khou tei swmei na gay bo sam tei salou. New Year khou mei tuang thiak swmei hei, chamswmei guay khang ryanramei hian de. Kumna mei tuang thiak khou rui kalaina New Year khang ti khang twmei hei, karamhmei gay. Asei hei, nandimei, gaymei masei azu tan bo, kani tumei masei azu tan bo sam tei salou. Gaymei masei ruh chaku, tumei masei ruh chaku. Meic gay ding the, tan chuina talou nammei tei ni how pat the, ma tan ku ding the. Gay de, gay de. Kasing restaurant na kanei tamei lam tuang Christmas tuang ngai tei tu hei. Tu gay hak na tu ni ganv tuang hau hei. Tu gay hak na tu lou the, ganv tuang hau na tu gay na tu lou the, suk sui na suk lou the. Committee guay ni chap chana arrangement sui na sui na la na zang gay na na pu tau sa zang na tu zang cham lou the, Ravguangc zai khou rui na. Meic guayna tu cham cham na ni la lou the, tu gay ding the. Heikumna, asei kum ngai kaimei tuang thiak le, thei kum ngai kaimei tuang thiak khou, tabui tuang thiaknamei nai bo, standard nai the twmei kum na ni bo. Thei takanmei kum khang suang sei kum rui na standard nai na mpeyna tu zang kai ding the, America standard guang ding the. Khat khat tu kandih khou dungcna tu khou na ni. Table khou sin, America tuang standard khou nap tu sa zang ting the. Sang thau dai thaumei, Singapore tuang standard khou nap tu ding the. Hei khou, asei hei nunc hei kaikhun, kaikhun nunc la kumna zatlou ding la. Mei tuang thiak hei gay e twni kumna pulap meic guayna khang kumna sa na bam ta nandimei guay ni nungai puni twmei kumna nang tuang sw. Mei khou tu ni taw na kata na ka la zat khang suang khou tu meic guayna dungc sa ra. Sw bammei ta gaymei tu gay hian de. Kasuai mak khang tu sw ti khwan the sei tu sw. Mei gay liang khou tu guayna dungc pat na ni. Dungc sa ra, ra na tumei ta gay liang. Chowkidar rammei thei, baihmei rui zauc na neihla si e, takanmei kum sei kum na hian, takanmei hian la ta guay the, zian mei puipu swmei guay. Tu tang zang ei, tau ai ding na bammei hei, ding cham na bammei hei, twna mei khou rui na, aniu tuang pastor, zan saluimei na sap khou, K Asing, youth guay tei na tu da ro khou, na sei kum kasing restaurant na kanei tang tuang, lam tuang kum ngai, tang da kan mak khou gaymei tei, na siam swna na salou, lou da khang, sei kum, neihlamei tuang, kasing restaurant na kanei tangmei tuang kum ngai, 2019 tuang kum ngai hei mpeyna swchuina swlou ding the. Committee guay ni arrangement ram khou guayna swchuina swlou ding e, tu zangmei thiak mpeyna standard kaw hakmei thiak khou family, family khang arrange swlouna, tu chuina tulou kan the tu zangmei ni, ravkai tuang service thiak ni, hall compound kaguay hei kummei tuang arrangement hei swchuina swlou ding the. Kumna, neihlana bam tuang e, tingkum tingkum khou chabuan guay ni arrangement hei swchuina swlou tw bammei ta zauclouna, Ravguangc ta thuanc ku e twna sa bam tuang the. Ravguangc hymdaihmei khang sw kan ni tho. Kumna lat khana thalou ni e. Asei kum hei ngaimei, thei kum khang suang asei kum ngaimei hei masei kasing bu bam khang zi ni, bu the, bu tap tap de. Thei kum khang suang thu, asei kum ngaimei ni, mansei kasing bu the, kapaeng kazaeng tamei ni, thei kum tei absent swmei gay e tiki sei kum mei guang gaymei, sei kum kani mansei ntang chang mak bam e. Alau nunc guay paeng du thu tamei nunc guay hei. Kummei chu tiki, meic guayna, zauc than, zauc than howna, mpeyna neihlamei ni nai the. Neihlamei tuang Christmas tuang kathai laa tow the twna la ni kum cho pou na. O, kathai laa tow the, sei kum hei. Kun charang hei khang suang gay mbu pung e twmei lung gaymei nai the. Ravguangc zanc khou rui. Thei kum khang suang sei kum tuang kum ngaimei ni, tu zang kariumei thiak ni, mpeyna bai tap tap the twmei katha kaw e. Nau ganv ni sung chui e. Tu zangmei kathiak hei ni. Champhut rui singmei mathian hei tu ai zang gaymei tuang thiak khou mpeyna swchuina standard kaw hakmei tuang. Nakuak paeng, dining table, heikummei chair, heikummei arrange swlouna ni. Chui hakna swlouna, neihla hak ni da. Thank you da pau na. Phey khu ganv khu khang ta pat mei guay tei zaymei lungc khou guanglou khang tithay palou e. Tuang chamrang tuang duimei latsiam. Abet thang rui nan tisilou. Tam swmei guay rui, tau hei nakuak. Tau ai dungc chamna bam hei pu thau the. Pu thau nang tingkum azu tu guay sa? Riak chatna padeih. Riak tachatna padeih ni. Nang Christian sw gu rap tu khou rui na Christmas ngai tau liang azu tu guay tha? Gu rap tha. Kumna Christmas kumna ngai kaimei lungc khou ni. Asei kum tuang Christmas le twna akumhmei tuang khenamei nai bo. Thei kum hei gay liang the. Ram khou guay na khou ni. Ngai huan tian ram tian ni thei kum gay liang the. Nau gan ni tu gay liang the thei kum hei. Nai khat khat ngai kaimei tuang thiak te le, asei kum ngai kaimei tuang thiak thu kumhmei tuang kum si bo cham ni bai ni. Bai le, asei kum tuang thiak rui ni. Gay tui the. Ta kaimei pang khou sou ni. Thei kum kumna gay tui the. Asei kum Christmas tuang ma speaker swmei pu khou rui pari gay gaymei ra tau, chu taulou khwan ning kha ni. Chu taulou the. Kumna takanmei pari ri, takanmei ganv khou Christmas tuang pari khou tei le kumhmei tuang, bai ni kum ni sam damei kum si bo. Sei kum tuang thu ga ga tui ling the. Bai tap tap de ni. Christmas tuang takan ganvmei tuang Christmas tuang pari le bai de ni. Ai kumna panty lung singna ni bam kan du han de bo thau nu guay. Christmas mamei church tuang tiangdai swna bammei nunc the. Kumna asei kum tuang Christmas, kasing rui sarukna kanei tang tuang Christmas khou ni, nang rui na duimei tuang latsiam, nang rui nung ni khou naimei tei kum tuang lat salou nimei tei sek salou o. Meic guayna kha. Pu the, heikummei, 2000 tau 19 ni, tingkum hei ngai kaimei lungc khou, tingkum thu mpeyna ni gay tui the, ngai huan ni gay tui ding the mpeyna. Maansei ni kaza kaza tauna nunc kam khou rui palup tari kaimei khou ni kaza kaza ni, kumna palup tari kaimei hei sei kum hei mbu ding the twmei salou ni tuang the. Hei kai kam thu, lang khou kumna ngam mak khe khe kai khou mei zaeng thi tuang ni. Hei thu ban thanau kin ta kumna ravchap ta tuina ta ro twmei khou kumna salou bam tuang the. Ngam mak thena thu kumna hei kai bammei ni. Neih khat ka thu ngam mak ni panty ta kan ni ding e, kei nai bam za khou thu Ravguangc na thuanc kuna bam ni ding e twmei tuang lam khou ni. Kumna ni sana bam tuang the. Kumna tauna kam ta ni, nang nu pumtan khou ravchap ni tan ni nai, lu lat ni sa, sa suan tuina suan ni nai na tau dinc bam tuang e. Heikumhmei hei, gay ding the twmei Ravguangc na thuanc kuna ni bam tuang the twmei salouna luaimei tuang the. Thuanc ku the pu thau.